Sokora uchibolinga nayo bwene tokoro omwana oteresia Philip sokora kubolinga andake nayo bwene tokoro ku madam honorable sa mwesh timete itaito ya okubolinga andake lero sokole bintu ibono nje koro kunga Mr. Ego tidi koro women rep tidi koro nyachoti honorable nya sai korentali ndakengi ya gabacha Biamona sana na ekero gukwanira ofisi yomo seneta county ya Kisii Mosque Richard Mumonyonka nkagirete ngana ofisi yabete busy sana ewiki ya ita andake ninki oranyare gukwanira asenseme yigana etaro yense moyo komerere serikali gochaso rugongoro gusi naki yale omwana minto Kenya gageto gatente nga democracy yani tubugato bosibule na uhuru yoko ruanera bananchi na gutema okuwa na biritoro chenga mbitoko geti na twakuwa na senchirengi ya twarusini amagosa senchirengi ya so that at least nano oli olese kerogo onyara kugorora onyara kubeka ebintu buronge lakini mna twarenge gai wiki yerete gonta tengo tebe twabuga tomo common sana because abagusi style batorogeti amaskani na ande style bachite tegero umwana wa Fred etwarenge no mogoko monene stadium ya Busonga abante bayikire barenge no mogoko keroka yonsi gocha etawni yate nine that one shows omugusi bono oli areziro bogambinge ntuki na ende bono kitoko bekwe mesiri enene garia bono omugusi ochakire kororekananga nabwo ate capacity na ere jo wikaranza ali sms abasacha bawe karanza chinyomba chion speechenze nero manyakoba gakubike kerengere likiyaye nero tebanga bonde getarinkirega tunyare ko batugusanga muna abana abo karentu akabekire tu agakire tu atumye muhakarera mu ino gaiga twamanya guswa nyomba bono murango etogoswera twins togoswa kurumutu yes so ikine kintu jikiyango giti asabuzi tete ya gusiba mintombi ya mono nyasaya abalende nyasaya endere ko balenda kapisa paka torerenga tuwalentiro borayinka no nyasena tona gogete senata gogete ekerengo ntanyare gotero yes itukeria atabono Philip yani ndocenga abantu bakorire ntunatete bakore yebona na nkagirete mwa asa matukaye gatatu mwarenge mwatarete chinsemo andake asinale kororokananga abantu babwato mumuso ya abarayi marandake bali gochengeru bale nande ensi ari kumachikororokananga ngukendere metenga talibonsi bagachengeire ase umete talibonsi barayimoke batene igoro yegari banyara kwandira pamenyi bechinsemo obura bona totebe sauti mugirango waikire gosenaroro nyachoti no kurororo lakini koimokire andake abantu baligireri bari kuwakira chingobe banyaranga ngo okorugo semborabu akale gochengerwa seino naki asensemo yao aronda tengo teba ase Fred ba mochengere tekero monto lakini asaba jumbe you see what has just into kia berenkelinga abananchi aba bachakire korora kera bagwire chikura naende bakubekire kero gukeria ebintu mbiro bagutakoba korere naende utakorere ti abananchi ebintu biri boke bagugwasioki naroche chi constituency tu aenda ngibere konyora muna kera to kwenda constituency ya Bonchari naroche mojumbo oralia abananchi bakukana ngatakwana so baramba bwate sababu yabo lakini ekenene nkelinga omuntu batagete barore akwana lengo moshimwa Fred Okengo Matia nere batagete literally na tu gusasokera balenge muna naruche bagusasokera ba aspirants bande bagusasokera kere senator baguswana basani babo nabo koranga kere batanga ndabantu muna babuga tu gusasoka kuligoro that means gusasoka kuritalinga kore kwabusa kuria ebintu mbiro okorera to mugusipa kukamukuna aga feelinga oyo nere bono omuntu tenenento because se kuria nano mosena to iteste ya kurwanera abantu este ya kurwanera ebintu muna moisondo kwaro chero no mujumbo yo munasire tengeno bodi na tebetenga ngeno gusira kwaye sababu nero takweti because maybe ankurwanira minerals nera agateba tari guchigutiga enere gazi bagokora so kero konyoro omuntu muno yo abarayi muna bagotenna baba bakurwanira abananchi n'abananchi bakuborokiye esiko so kera bagochaga bakubarisibu n'amaskani naende bakorokiye ubwanchaniyo bonene so the reason abana bamintu bone kwara bacha so bonge nensega tusikaitis because kera Fred yetu gazi yaye akorete so again tongo tigera abantu bamintu kera mo irwe biroko korera abananchi gazi abananchi n'abantu bakuri ward no tabachi besa no tabuguri chibesa ndeko basera abananchi will reward you from what keri yokubakorera ekinje nakina asomere gusi so
tiganto mete ngane yochi asaba jumbe baito bali bonse baito birongo kolera abantu egasi naende twaro ugama tobya naba na inchi na ubara ko bega gosokoro no igwete mwana nawe kwa natebire yes kote ngwachore tu na ndite ngwachore tu kendo chikomenya urufi kendo chikomenya gwapi ngwachore tu otokolera magende igobona tokoteba bali bachore tu tabata tokolera magende kuna bono bara bundoche bara butene ni gaba tokolera magende na bande ntakwa nende kinetro chichene host chene host yes iskatikli bono ngoteba ngati aba barai ba kora magende ngoteba mbujamon na bali batali kokora tabatali tokolera magendero na bokonyora to ko ekura no yetu ba kora linde bono kunya kora na kutaterera lakini sokoro ebunge yao ebunge yana bono to mai ebunge yana ebunge yao lele constituency ibera bugatoyo bomorenda county bomorenda county bomorenda newo okay ebunge ere Bonchari constituency eko rukusokoro nga Bonchari constituency andake Mr. Nyachoti amaite nonyetaro yabete abande bakoiroka success useba oteba ngambu ya ikiranite na umuguzi na nyarete ko imukierie taigoro ebintu mbiro randa kya bande batigarite bakwe murungane gose bitikaransi byase bale ebintu mbiro rokonyora buna sense mo yo kwamerere serikali ande ake chinkwana nchiroro chitago gati yo muguzi chinkwana nchiroro konyora nga unabono kero kurigere chinkwana muna omoskeri gadi gashagwa na bwate chinkwana chintindi sana lakini karoka nga naingireta barai gete gusana kwaneta mangana gete ya barai ayo okurigere buno mugusi wate banande koretaru gwatananekana andake inu mwachiro chikurwa se timu yenyene ya tata hakika ntu naro cha serikali no style ya kwegero no mugusi atoka semesa pinte binde jetindochi because rigati wana nkira achi compete inside nabantu bande maybe onyaka gukwana uyo feeling ngana kwante bobe kisa kakiri chikondiro yes again to rigati akwanete kiyangiringa ki mwanji to mwana no Fred murita yale ko mabwatisi aende ke maina akaramuna basi abantu baito basi bugati nebinte byo korantu bagukwana nganya gito kwanuru ya njidiro jimo yondeka gukwana umuskeri gadi buna bono kira gukwanira ebunge ya Kitutu Chache North na kwetu gete nkwane embe goteba kubura nga huyu si junior nkundi ni koni wapi akatebuni hapa akamenya kuboli mwasinyito umuntu mugochora mukarra muchoro murayo yoiga enda akabole bamenye ba marani akubaboli nga andake mwanje moroseri gwe chipara abantu baino bagoitwa batari gweta chipara echi chinkora buna chiri ekero konyora nga chire sobo mu bunge gete ukwanire amangara bunali omugusi mbomo kitogo saba onye abarai bali bagochanga na bagocha kubeka abantamo bacha nande baleta chinkona chigo sali chinkoro lakini tindo chiza kwante Kitutu Chache North because Kitutu Chache North moto bwata ko kujafeti nyakundi na jafeti na baka kaboli sobo na jafeti ka yes tamo kwanete bobe egento yoka kwante because na jafeti nera era nkora nera ga kagokuneo nini opposition konye itabale sana because ese kurigere nayo barabukera bale moinaria bari ko inese yere fair so kero ya kuruteria ya no yo ruteria ya so longa zibatari kurwana buya bale lakini yenere kurunga you use that opportunity at least na ayo gotaka gotwara masses abantu bafilinga ndo chena ndu muntu gotuma yes ekero akorifa umheshimiwa andake South Mugirango Muske Silvanus Osoro na uyu kijana mdogo yes andake abantu ba South Mugirango sayo buno momenyo South Mugirango don't you feel nga umheshimiwa ino na babunale to some extent na bole tuwe amaskani ali abwanete omujumbo itere nkoro che nawo ke receive nkoro chako byabegete Keso kebego iri buna kiraro. Naero matono, ulibono ulinaro kongire bono. Omura inaro kirete omushime Zaire Janda. Korwa ekero chinse mo chiricha ke umbu naro nkoro chingaki ingana ikyo yanyalete kubekwa anda kenande yalete TV. No nyambara buna ababega kimitilda. Na barabuke banyoreri ikondo mbali gokora goso. That's in style ya siasa. Lakini gento gerigati akwanete kerokyo atebete ngaba gusiba mintu. Kirimo gochora chikura rende. Na ino mwato abantu abako. Lakini nje tindara because aba nje nabo bagachora kirigati akwanete gorari nechinga kitogwe lakini at the same time na akwanete binte byabiro mutatari gukwana yes rigati gashagwa tatebe manyiko inyori ngo omwancho muri na motegere byaki andake kurwa sense mo yabiri byakwanere twebya
mbire bie biga gusembu yakioboiga opposition yerengereti koleta nabona sense muna bono barabwento barengerete wandi muna te bateba bana bro muna bagosoekero gukeri nkolenta barento kurunga jinda mama mape shaye yoroche go chanda abantu konyeira ni bale bad echikokorega simuna NHIF because usikoli ase bintu bunebiga bone NHIF yagakonye chinyagitari chire ni private hospitals, these are the public hospitals bone goro chinyagitari cheito chiri cha abantu cha binafsi echisiekire lakini kwa kogenda uchimandare chigo ile you understand so nkora tulenga there is no biasness nero bone gosikoli abantu baite bakurira egente gekoro kusha bonega gosikoli abantu baite nyagitari gari ogenda abantu bachandikete this is the serikali ya kerendete oise kurigira libonega abanafunzi baitu chibeza cha nini capitation chirika skuru mapema abana baito konyana chibeza chel mbali konyora bone goise kurigira lia na magendere sai yako koru serikali elbungo so achiri ase abana lakini maite nchiriko so abana chia gasore bwangu ya kuchikuirege kana nabana muna serikali abantu boga nalibachaka go chiminyoke kuchiyo lakini mbabe kiti priority ase bintu biria serikali wente kubeka because bone go monto motaka affiliating uchumi yakongeta maguri ebintu achire igoro understand kirige nturite enda chibe nini bogimase yaba baremi buri igoro bona paka yabere problem ase bare so what we are saying nkeringa kera opposition yagoswa baro batebere what they are going to do in 100 days una bagoswa ekero gokeria una bagwa bisho one matiangina tebanga muna bagoswa ebago chaka kufixa amanganari na mama kazi mtaani eseri ebakwire ni so that yabasaya baitwanya ore bintu bagokora bonega batebere muna bagoso ekero gokeria payslip yo mwalimu turi gochikukunwa egotigwa because bona chibase chikurusugaria chibaso mwalimu arengere ngako konya kale aka payslip kabo kabutoiro bonega muna batete bagoso payslip yo mwalimu turi gokunwa because Kenya ne bwate chibase chisaid ama dini naro baro chibase chiria bonega bintu Kenya bwate ne binge because kero koriye economy ya Kenya ekoragiri chinse Jones bichitu surrounded twese kwebanga boronge that means resources inchiro nkiyekora muko minyoka kurwalia mwaso emefuko y'abantu abakoriye gasi so batebere muna bagaswa because before mbaga kunira na maguriye bintu ago chikogenda hanze bondi maitinga nono bosido chikora 60 because bana bamanyi tigato sabere serikali omenyete serikali erengi ya ogotebanga amaroro ale bosio ogosinga sense moyo kwambereria serikali omenyete boka banyene mbara mwanga andake ningo bagusire kento Dr. Fred Matiang'i andaka atebetenga they need time yes of which ntuntu bwati mochara na nengane yo otetiga bono kuboria nkolinga what if opposition yamwire gochora murayonde otali Dr. Fred Matiang'i no mtu ateba byega onye toko genda abantu bakora opinion poll ere very scientific very transparent yani hekene kiro montagwati ndubwati mechando mwana mitu you see the most crucial thing is intuma torigereti etimu eri munerega kerba bakora opinion butambe free utangaine ba ide kerba opimpaka no bago compete era bari ngaruto irengale Fredi irengale Karonzo irengale Fredi obatanganire te bonse Matiang'i so tindo chingente komo gusiga ko chikotebunga naje eyenerenga kyo mogusina ndi tu advantage to bwate chinyombe chinana chiagambire emyaka yonse tigaka nyomba aka gakena karagora garontoki kai gwege because watanga ntu abagusintu anyakonyona tigento kera cha nyanza aga ebanderera cha but I have all trust inga from the opinion poll ya kolirwe na ebirengera libya abantu n'abantu bakobibwatia research yendete kokorwa Fredi utangaine Fredi utanga nande kito ikaranza ari tikatonya kumusabira chinkoro chiri chikona na masikani abatorokia ya orokinga korunka abantu baitomba mu bwatete abalenda amagoso na machiko balende nko araga lakini amagoso aralia ko arata tamna to bangeruganga antu basagoso stadium tali mangana lakini ekireke ngamba igete mwigete mugaso as stadium othetiga asense moyende tukwiranirira asobokorere bomo senator we county ya Kisii musikiri Richard Onyonga ere mirimo yae inobu no office kurwa office yae mirimo yae mbi yako yakora ya oversight because it's called Nairobi rated almost number 2 in Senke yes asaba antu ba ere sifuna those the aba mura wabere ikobona senator atubigeta saronge na much of the time kwa senator gakolera bakoliye gasiga bantu bataraka no pending bills chiabo kera bakoliye gas bago sugumurugoroga senator ngo barwanirale
kire ntoke korrekana no tema ko ase county kiro kuri muna county ya Kisii ya toro muchanda sama matuka mangi osama tukabwango iga da koko tebanga andake oversight iga tira kore mirimo ikiagira bono wa maonjorete yo umumenye bwe county ya Kisii ere ndoche mbiriro bare rioka anyane yechipara kiro kuri muna drainage system mucho bosongo ere very poor. And I think mbulego tu ebinte biro bobe ekiro kuri buna mangana yobo chenu abantu nkolera bale buna boni gachi nyinge chire birero maina barabuo sokoro na kera toko afea turo jimno mwana uri oteresi akorere abantu bagusiga amangana yoko oversight account yito Richard yagote habutambe kere nibo yachire because tibasankurukira serikali yego kere nibo yachire tige nibe yebagwe akore bintu abakoligazi bakanuchi beze cyabo development yabe initiated ase ebinyoro byito chi ward chonsi chi constituency sub county chonsi pi amagenda rarokane chibe somo gavana akonyora kero kurigereria every financial year ntugusiga tokonyora to a tune of almost 12 billion shillings chibe se chinyinge sana imagine orusi no ni billion ibere otebo tete korosi birasi byito bya ECD ebya because ngoje gavana gaotenga orosi birasi bya ECD ekirasi yakemo kegonya gwonchokana ngekerasi kebwate TV kebwate carpet kebwate basabana bakorara abana bakora chikatuni nkorunde nche constituency ndigenderete koroswa ikimane kitokuburinga ki nande ebirasi kurya tenderure ekirasi kiri completion that means TV iteyo katiles yechinchiyo chirangi bagete chiyoka then ngakiwo chaka budget kyo kutumia kubekere bintu ebindi uchaye kubeke TV me uchaye gotenga kubekore chitile nekirasi gekebekire eniro yoka. Yes. Twara umugano bwo cyane kurase bunge yabo basi. Kagerete ne bunge yabo basi. Ase twarocha abana babasomera ngo uko bwa norutuba. Yes. Ase bunabiri andake umusenetere inkitambukiro ke mukiri una oyo kore okumurikira account so bukore. Oise kogenda bona iga EACC. Oise kogenda chi report chisogate kurwase omwana ominto nyakango nabantu abande. Chionsi pi chire paka for investigations. Baje bochia chi document no chire senator igete senator kobuli. Again tokanyete nkenga we are very patient tokanyete nga ngoteke bare initiative yoko enishwanga chibese china development na project chibe kire chitayo nkobwate bare abanenji banyoli bintu byabo because of all because last time one of minto kwete banga ba called ECD classes 154 kero kwa underground chiyo komanya ko enda bona iga yabere problem nga ayonye turi ko tera governor tokonyora magendero abwe stochi tebebo basi omo MC oria okorokunga nere onyacheki ward they have been having issues na governor so that's the reason okonyoranga even those development njiriko iko so kero rumorai naye enguninia naye enga kisokoro mukoroka ase nyomba omotori oteneine naye motebwe ekoro kwenguzu egesigisa keria keria gekobogori obuchafu once muntu nabago cha nebigeri obugata omuntu ocha obugata ocha neribu obugata erikonyegera kero uri gavana you expect to be such a kind of a person abantu bali ubegetenga na bono bakurende gazi no bugata ba waziri ba education no bugata ba waziri ba health no bugata ba waziri ba agriculture kabantu abachinguru baende bakore gazi because naga kirasi keria ngechitwika kerorekane citizen yeke bugate chi nini chance pike bugatu nanga kenigento banyorete report kale babeke chibeza bagache kirasi bana baitasenga kimuneyega mbabwe ntigo somera maraba chiba ojiri muna amani bono muzmali urabito mwana ulinkyote igo esukuru neregusi tata soko wochibo basie kwar ikiage okay mbio mono sana na ekero tukuriga sense mo yobocheno Philip omete isokurigile mna boniga engoren kuchiase tukiranira na ndinya gitari ya Kenya kwa rocha mangana kolekanete weekend yega na wikira boniga timetinga response ndake yovisio mo senator nereli asenganeli ya kolekanete so musibaje driver na tere kuya kabisa be serious ona ga ikikunya gitari una ikikunya gitari ndego sebi uzembe yabanya gitari gotima tingi ke ale ake ebikuru ngorali no mwana uri stereo osireki neru rali hey so kore nendo kyo goichana tumwante goteba ha totiye family ripole ande toba ya magomba manene because mwana mito mitlekete into kia osori because asiri chiko muntu tabwente go siria osekurusyo bogima bwaye kera konyora osekera kogonki ichiko niri gwanja
in fact montabwenerati because inero a policy ebekire from the Minister of Health n'abanyagitari once they tell you that lakini ekenege kone ekene omwichano beto monene and that yomo ogendere orabe so what I expected inere michando twengo chakotebanga ekwente kurigerera gumono because kerege ntumune kirikia bete nkwaro mwiburi uri muna akorera agoteba muno mwana uri agwechanda gitanda egento bango koraria no kwensure nga barangeri ambulance emorusi level 3 hospital emolente tu enyagitari muna KTRH yitoga ase equipments chiro chibwente kokonya na ndio tegule ngande equipments kwanza imanjikayo emergency cases nchiriko ba 100 diga we've had all these problems chigendrete so ebako murusi aba molenta saba nyagitari baro bakole bankonyo monuri we've seen cases chiambulance nchirega mafutamba naro because ntuna taxpayers nkona chitore and we expect ebinte ebikoro kera abantu baito bakorusi obogima senjera muni area erutari nchirangija nande toko sabanga gento muna kerinke basako balinde tutuware abantu berweta abantu bagwetoma tunyare koba toko konya abantu baito asamangana health because health is number 1 asikiregento because kera health yero health is there einere gokonya ense yagendera so I wishing next time abawaziri baito before ndara tumebrem a governor should ensure abantu abonsi abegetensa okutwa romo kutana na barabo chi minister chi Jones achi echingu achi motivate achi golere bagende bamanyanga kirenya gitari mechando kiero because equipment sinchiro abanyagitari mbale enough kwa remo into munebyo so that such a case kerege koba kiaba handled very fast nanga mwana ulikolera kulia reta machinza chiri chonzi paka ngina bagwa kachisimi kirengento kende getari go take place nanga lina liba moete referral arugalia asache nyagitarian nanga mungu utarusi tubugma bwaye so gento ndo chega na abantu kunya kutuma magombo lakini in the real sense from the department of health they failed. That one I can tell you, they failed. They don't work babwente koruo bisi bagende ground mwana mtokere ko irwegas tali yo wikaranso bis just because of the go sign event take 2-3 days okoruo bisi kwagenda chinya kitali chiri chons pio chimarket whatever lero ngo chakayo ka sub county ya South Mogrango watara chinya kitali within a week watalire kwamanya kutwara abantu bako information muninya kitali yegendrete what they need then ibinde kwamanya ko birentaga mwanyora no mu MCM mwakwana ibinde byamanya ko enda kapisa nyambibwa byabikwe budget abantu bayito bayo nkichinya kitali chitu cya burwa muriyo nkichinya kitali chitu cya boru equipment chiwente ko bakonya nkichinya kitali chitu konyoranga stima teyo mache teyo chiwode chire so pathetic why at this century okubori kwane nkolinga ekiro gutara ase chinya kitali chinke chi dispensary chinya kitali chiri che binyoro boniga nkagirete chinyinge nchigendete gukora renovation nabo igonchi nenchigendete wakuchirangi otatiga chinya kitali echiga nchire emeremo ekiroro che chigendete gukora renovation amariogo naroro equipment nchiraroro andake nonyo mosenete otemire kurikiriringa ekiro chikare korosio setwarore nonye chia advertisement omugavana egatie chi dispensary chiri chiavere chiagachiru to completion chinya kitali echiga andake nonyo mosenete otarirororera amanyenga amaene chinya kitali chinonye chiagachiru amariogo narora abantu kugenda ari onye malaria ruari ku malaria boli obwena you see again tumugenda ko batebya and sometimes nkora grande the former governor olengo because chinya kitali omwaka uri initiated oise go chirigere na chichiko ba launched they are now in completion so kere chinya kitali omwaka uri aroste buneli aroste nyamarambe chinya kitali buneli aroste tie marani iyabe you so those are the hospitals kwaenda karomo gavana kako chikoro so kere kwa iwire nyagitari eri you also need to know bintu kimbwenta kubeka se nyagitari ali ko igora bosa igora nyagitari bosa na tu kere kwa igoire then bintu kimbwenta gukora nabantu abakwategerera abananchi abakwabeko goto kimbwenta kubakorera nkibatagete because abana bw'abantu these are the bosses of colleagues abana abantu bakorigete emirimo they expect services we don't want to singa kere kwa beki rugari aje go ikaranza what you guys want to do moso echigali muchaka kutoka chi sandrufugoro machiza chinyinge na hero mukari chi conference emekutano then mugotika abantu baguchandikansa that is why we say lack of power I know so meant kurugora ari go chance you should understand what is happening down here before tarasoka na nkurubu go chiandons you need to know nkikera nkikinatika maiga mwanega mechando kire bwonega muna sokoro
sukuru maitege kibitabu computer kanyora teracha okay waje tizome computer sukuru utanyara kwa turuchi dora muna konye bataga turuchi ya sori ngoen ne sukuru ndendre aya toko teke nogerio aya kuanira kirokio na Mr. Philip yes asinsemo yende ekiro tugende tukurigeria mangana yobocheno manyete gusi umuchando bwa mache tubona tigwa tuku ebisa kubinde biguna mugusina bwa tumuchando bwa mache lakini usiko genda sebitache binge birosiri ebyo rero bikare korosi une serikali ya county kosokonyora sobutene ni bwa ba MCA ebitacho mbire bya rosigu bya bekiri gose amacha anyale koba korosi gwenchira kete ebinge byabo mbiri up to standard engane yumwari gereri ikiagero konyora ngetacho gya karenge ki ya machare gosoka usamachare gosoka throat bono babe kirenchira gete okogenda ari kwanyora ngano islapo ipekire umuntu takonyara gutenena you see abantu mba gutenena embabira sebitacho na embulego tu amatukavere metinyebere esimiti eri yakururiro yonse ya match yani mbibe kire simiti isene Eina reme chano ngo gotebi that is one thing na otebia keroro murai ebinti ogwente kurigereri because bone go sikuri getagi tacho gyoka I can even tell you genda rone virasi na bikolira genda rore PQ dora ayo manyanga ki etende kere aruete chibesere nke go cost from the PQ yae abantu ambabwate the same thing it is not done we've tobugate the list of all nini classes chikolire all chini springs ya mache paka muna na nebisima bikunyire understand tobugate bisima bingi sana bire drill bonega but just to go and see go sengo kora bire gas urigereri chitapu chibegire no embosonga batigete kere mirenga kegatigwa kekahange gabo so what we are saying is keruru murai these are some of the things on keroko wa di montetenda because bono kuri rezinga kero monto maybe nchenkora imagine from my road o monto kera egwe tenda maybe does it mean ekikibaki kere kenga koru more than chiba sago tigara okore gas is that the reason to take on your bintu byeito we feel the value of money because bonega orochege egetacho gekoro o monto achakure abeke kamagena abeka ka karatasi gari amanya gocha ni simiti chisimiti sato amanya kolento muchange no speak up arotebe ngorosi egetache after few days abantu bakoenda gutacha mache nemburego tu bonemburego twa egento keriki yawo ndo kyatekere yonse so engineer teye kwenda achikuriga ebintu biria nelio montaka gutwe contract ogenda origereri okora muna gokora buni yae so long as kera call chibes chetire I don't know what he does uchira people are after not abantu are after ngakitokoro si imagine na kitokoro si faida not kurigelinga ngaski na akora yeah and that is why ngote abarai baitu they need to put the eye as again to career. The truth of the matter, this issue has been raised not once, not twice. The senator. He has raised it. And he has all those material you need to get those birasi bune bigonye bya birasi byaga chirubitali to standard ekero to kurigereria nonye birasi ebiga bya ECD chi dispensary to Kenya gitali yaga chirutebe kiri gusene simiti isene chichuma chitumekire inchiri ekerengo kilikega neri ebitacho mbibwenereti na kiengane yege go chakorekana sibone ina regen ka ebigo tagorwa gose ebigo tiguga bichakubeka amagema y'abantu at risk. You see, there is nothing now you can do because the documentation of Chirocho, Chiriba Makartas, Yariba Corretegas, Araramaya, Montana Vegeta Kipsaba and get a Gakura. So, even to Brimuna and get a Bions Yagakora, Jereteo and Wiron Nekutu Chikomosu, Nanakorte, Moa Proveti, Mokari and to Gingam Biakere, then from there, Mokamuakana. So there is no way. Morang and the back into Bunaba Nanchi into one what we are doing into Nedio Gito Comek so that Yabanta Ambai care next biological current project. Banye tunyana nande tato mwana ne gento garo kinche tate ko go saba kiagera toro chinche na kagot na go saba barai bai tombonsi pi ali ase baro chenga kigento getenge olioko ko sinyale beno olioko bwena te ko kora bwena ta kore ka kichita ya chumu chito bosongo korungwa ye mwana ne livisi mali bongo ya rose titaya ka kichi asale kire oroje ogo etasande kwa nyole kesunte ndi papa pupa na gabo songo matetamete tikabira hawa toko manya yo ningo okonya rukwa ko no neri komo ko rumo tu goro jini ngo wakire ara fu para nere yirga igetacho nsanza nsali montorero ko chako kwa liro libaro ma ko chakorosi ko bono ko bora bakia barai baito bonse yale ko nyale kana asuri umanyete ngane ro igora te korosi
na go saba agento bune kige nkwanira ngo ngakiro muna ga nya nini aiga gitacho ngwaro che epareri yabu nduke yon spear heli bonega alibono ga ritirigo asari abeire abeire risk point y'abantu bayito korentoke batabwente kweta that is kwaro chibonega as we speak babe kirenga magena garite korogoro garite kweta moina esoke na nto sikuri isoko rento ngara gwakwanekia sana street right uburabo mbotakeire drainage county nebwate mechando mwa esi wejiye guiteka kera sensa Charles imagine understand bone into kuburi sokoro ngaki no nayo buri eni be yons pia bananchi bako nacho egucha busongo ntubwente gutware county bune yera boyo no ni so what into gusaba yoka into gusaba mu governor ito to gusaba nabantu bari ase chi department by currency with speed barolenga gibusongo ne yabo county ne yabo banye face itakira egina kitoko basaba because the truth is bone gana ubaro burayi ntuntu bwatinza abantu uji ko bangora igenda togota bayoka tuko basaba bakore ebintu bitu akwanire babeke chi street right boronge chikore then drainage yakorwe so that in range ya motora reduce obokora bagendrete town yaito abantu baito banyare ko bagutara so montarigete usuntekerekero otari koiberwa kintu bune yo mwana ngaki bona ndege tokene neki kwamanya konyora kuna bona nare ko boliga litangani sese moye tisemi na ndeko minyoka mapena kwanyora abana barororo batabwati bayibuli bona barabo bali nkalia mbana kwenda school na barayimba konteki barororo kwamanya konyora abana barororo okonyora sachinde maybe bakaniri chibese chiro chabo kuli barororo rafu chikwerele chipese ngaki bakoroka chipese chipese nga oinare ka story to make my pastel gaki ngona na to akere te kura na ringe na to bakuru pastel okay next grade aro rolio tali go chakoba sole to kura mwalende pastel igere go sirati koba onare ko boli ebinto bune biga nekene nga wikoba so morai frani umanya ka we pastel einere mechando ya chakiri gotoka because nga ayonye to kere na mugambi onde bwenzi nga ayo muntu mutaka utari kunyara wikero mujumbe utari kunyara wikero mu MCA you understand so yaikerenga ningo obwente gokore ruike lakini that's why we are saying chibeza chiacha chibwente gokonyo muntu mutaka nchiri kube kuborunge kwanyora umuntu yumutaka kote batari konyora basari omuntu yumutaka obwente gokonyo tari gokonyeka just because abantu okonyora bono okonyora umuntu okonyeka nga aje ningoma nyito manya gokonyo neme chande ye chagete igoro pake kono to ekaikansa yes na sinse mehiga yichi basari andaki abantu batari konyora guidance sine abantu ngote mabale wa apply umuntu oli no bolinga singencho andake ta support ti umurayo ngo mujumba wa makaka tabanganyo turi ku constituency ya to kwa ku basari na si no ino muntu inare gwake kure kose ase constituency wakari chikuro na na ando yare eligible that's a Kenyan. Okay, Mr. Nyachoti. Yes. Na umubunge yomo narorire abange bakwe murunganinga onye umwana utari gusoma si school ere se constituency you tokonyora basari so umwana utakonyora basari nga abana baisi kutoka barwete bunabono ebunge bunabone yonkorogo agende school atikosoma gose kochi luo Nyanza mate ngata konyora kwe basari kiagira tari gusoma ase constituency uroje mentality yantu babwate narakonya abana because kero mwana akurwa ogenda Maranda boys omwana orwa ogenda Nyahururu girls uchigosomo omwana ikira kwenda nyama kisangi bae ideas injiro bago change you need to empower such a kid uno mwana osomire okorira umuki onyari kurangerirwa ase skuru enene skuru ya maskani omwana ikira kogendo she our deserve to kokonywa na and it is not a right it is yani is not a favor is a right omwana konyore basari because eyo negento kebekira se katiba basari it is there okonya abantu abali batari kwenyara na enda abantu bali eligible koegwa understand omwana yanya no mwana mutaka yani omwana ino mwana bayibuli baye batayo tari konyara lakini amasomo nyasawa mokonyire ochiro rangeri we school enene omwana deserves to be assisted abuna abakonyeka kiyama abuna abakonyeke saku Biamono sana atukuwa na magana insecurity omugano nole wiki yaita weso kwenda se chiro ya daraja 2 boniga omongina nale konyoroko ni bintu gali chiro ya okoni bintu amanga chindagira balingino mugako na basagane
lakini mong'ino yagaitu goikogokwa kabetwe moyo goikagasire bogima bwae bakogenda chinsemo chiri kia mwansi umanyete aigana omochi obosongo nabo igo twarorera samotuka make samotuka bwangaiga agati aba bakorera ng'a andake omochi simi monta atigeire chingoma kubwatikana no bukibago amagana na aiga yakoro ikagera obosongo gose kisini go yamanekate place ere ebwate security eseine omonto kokora obonchore bwawo utari kokosererwa okwensi dere bintu bichenjeti mindaisa gokobole Matilda I think 3 years kurutole ko borai we county which my kan ko kwarenge mechane ingi bono kiagerere obo kebago because now we tuachakire ko encourage obo ibi tuachakire ko encourage ibago because bone kan kwaraba murambara babwatire nyanchwali baye gotara ne chipiki botuko banyoro muntu kare bwate simbe bamutaburi abande baenda anyatubwati besa egesa kwa kwemioro straight saa 9 bange turi bayimugete mambi nga emezigo bawo chikogora gose bayenda kwikera umuziga chigari chiachi abandi bandi kuyekera goto kwanyora omuntu tari kunyara gosoka nga paka mosoke kyombe kya abantu 10 gose 20 abantu bara bakomoka mambi bachikora amasoezi kwanyora ngango itabale omuntu kagwete gari atumugete ngango binyokore butuko omuntu gwakira omuntu nabantu aba ayigose koenda Mediford gutirimboka haria bantu baboire kogendo bantu mbali wetu ebisundu egesa gotirimboka bantu mbali gotirimboka saa 9 nyankonge igwetanana abayibye baro abantu babwate emioro emechana enda abantu bagotoka nabasaya bake it means bone gosi kurigerere bantu abambali empowered basayembali empowered I think that is the major reason egendeta abantu aba bagokora ubwarifu muno n'abantu baito ne serikali n'abasigari baito nabo barega itukondiro kwanya konyora umusiga ogo itu umusiga abasigari barigerete botuko montakurwanu abas korekini kwamanya konyora wetu uniform baburi chibunduki no bagwete towniga mchengo sababona iga tigaba muraba ito ba vigilant mba konyete bosongo tugatora sanity sune kan kwa gaitire botuko kwa gaitire kabisa abantu bamanyire nga oyo noyo saa 12 nyancho yero chato gotambuka gochiali lakini bona iga sikusi ya rure na sija ikire tutakirikora mekonega tiga abasigari security ito bakoro mukutano abantu ba vigilante bayikaranse n'abarayi bayito batuwaro mukutano bene bonse banwanerere ebintu ebigendete gokorekana because nto tuarense okorara no bwoba bona yekiro umuntu akorara manya kubeko muribo murango oyetio motega utanga ni chisturinga montaso anyo aho boete inchira kya ndora chikomanya nebintu bunebi kera mati yanyarenge kero gokeria ya interior you saw security was there eskimo ga abante bagachira bayi bachiombe abayi bagatoko kera mati yanyaruete order barengo abantu bakorara batiga chiombe ga bone ga bonchari gotiga chiombo ogotigana nebintu bya isiko ga it is because abananchi bayirete chinguru chiri boka bakea bakachaka koro security so onye serikali tutagete ko provide security as abantu then abananchi boka they have got a capacity of koro security yao ende tunyale korosi ese itenyale ko bendo ngabantu bayito barare bakore byasara yes mwana mtu ntoko cha komenya abantu banyenjera yo buoba abantu babwete ngabona kubuka ngwa kwoli emyoro nei mwana bisini iniga nande bantu bakurwali abantu ali bantu banene abasaye the age of 20 to 25 guchiabo bana bakorte babo mbiri korara nyomba nabo iburi bayitonga siki bagokora kero mwana agasoka butuko bantu bamichi 10 nki bagokora. They need to be given by the meeting kabisa barangeri kubatebikwe it is all about security kusaba abantu batige ibintu bagakora ase amangana bunaiga abasaya abangiye kero kwanyore bagokora ibitage bunebiga ukonyorore bare buna nebyombegete yes andake ngo mbara pia baba kubeke byombe bigamo ikiagera abasaya gocha koimoka amoko cheke ombe kwanyora ngapa kari gutumika gusene chipigipigi koibara abantu igo minute nga ekiombe kiga nkibwate nonyo muntu batenene yes. You see, again, taking into kigo chakane influence. Okonyoranga abantu enchara yabalire. Bantu mbabugati because at the same time, again to kigo change it is about the economy too. Bonega abantu bari kunyara wa afford ndagera. Abantu nichi basaba kuligimba chirochi. Bona yokoreka no bugate na the biggest target. Na ibona abantu abakurigirira tu kera bamanyire nga rero mbate bali tukerimo bauro omuntu onye bacha babire bakura mabye bako abantu batano bagotenga nchi togende go chihe muraire enjire turanyore besa no go target y'abantu abakobuka mambi na babwate besa bagochikugura imizigo to baure understand so the reason why abantu abakobuka basike abantu batumya bakemeyo it is because bamaitenga ase turanyore besa niga
That is why toko tebe serikali gotaka kuibeka abantu aba. They need to be kept busy, and this is what Kibaki akorete. Kera Kibaki ngakia moya so atatenga bano what can do no create employment opportunities. Toko tebe go create employment as if into affordable housing. Abantu malenga ba ko gacha chinyomba ngombwali. Affordable housing abantu 100-200 ekenyole kibwata abantu almost 2000 3000 abasai but jobless. So that is not the solution. Serikali nkororete ngakiti gatobeke kazi mtahani. So abasaba they need to agree banyole gento barakore na kitogo koraba muraba baito banyale ko bangamba nyole gento ke kubakonya to understand bantu bayikaransiku baba ebirengererio bantu baliska babwate ebirengererio bya. So serikali yetegerere muna bona binte bine bikugora makarabatia they need to be given the opportunity bakale ntubune barosi yebes chibese nga chikugo mwana ominto kiri tukolia ikera li tuko bilioni 2 bilioni 4 bilioni 5 bese chichiko bekwaze chira konya abantu. Serikali ne bwate iyabwa tukomurubiri ko sichibese cyo murubiri onyota gocha sabasaye kiro tugukorera abasaye bunabona kurase county ya Kisii chiode chance 45 ne county ya Nyamira na ro abasaye mbanyora chibese icho andake a difference nere yabere nonye ino buna omusene totembre kurigereria egati abasaye abo igabanyora chibese cyo murubiri onyota ime yabo songo tumanyanga andake amonchoreri yabeira ro ak 22 chiri embaye ngiro chiki. Do you want to tell me? Weekend, moli tukudia abantu ba tate stadium ba ngosherekea gaiga. Njete teko tebe naki president yane eskerenti William Samoei kibuchiri Ruto. Na korte bia. Na korte bia kabisa kokoja basae rinde banyole bibesa. Bwana tikango tebia gachukurukane ngai twebesa. 22,000 cash money in half fund. Lakini mwana mabia ya daneka mwenye huyo konkobesi. Kubuli ngakira ndo konkobesi rene kusemwa etu ne serikali. Ngatiria. Au kobesi au kwa gosako gosaba. Konkobesi moyo. Yani agusaka moyo. Ngamokonye ngajiria budget bakanda kusenga hii ngakose pum pum kukura ra duniani. Bono serikali tabatali jalenge beke chibesa bako abane sky style. Yalinge burungi ngaki barosi njira abana ya barosi ase nona abana bako nyakore mirimo bako na gwakano bese nde yose yokorete bigeri rasi monyerende bese yoko kubusaka butu to koba taino maete Matilda chibese chiria sokoro mate chibese chiri chiarwete World Bank chiga changa chikonya emiradi itoga lakini utara omuntu chibesa nero monyane tigatengia tetakorera chibese echo. Understand? Bona abantu babege tuga nabantu baito bayetu nchitimati ekine kendo ngigwete bantu baito mbairi besa bantu bayiri chibesa nechini bacheto kurmata koje na wagradis bako geta wagradis wanga bako geta sana chibesa chinga chia cheto chisimi chia bantu imenge chia 22,000 omonto etu omugaka oyo nabako goteba nganchi get lakini abantu abange ba tegatia bubachi nyolete nande nechibesa chia lakini kera kwa rigere sokoro chibesa chiria abantu bachi gokerete gamba ndoki litukuri kerenko endaria china chagete kunga wana te amodo wakwa kwa igule abantu abungo barendera nande chisimi chia bana chigoso wacho nabo yale konyaleka ne kiagira county ya Migori negatia chirichale gocha igase getikia use stadium kanyolera chibesa icho kusiyase abasai bali baretetu gocha konyora chibesa chawa. Anyway abantu bali chibesa nchi asoto mwana minto bali chi asote nchi asote lakini tinda rene impact tali magana ntochi tumanyanga ke chibesa chanyota ime ndengo saba bali bakolire bese yo batotero kinga statement nare na 22,000 ngachakera marogotane na nyao na oniri gosenka gure tururi yo konti smoki nkanya kobeka na onchore iri na sukarero nimbwataka hosikigane go koni chichuma. Na asense moyo kwa mbere serikali take nande isikurire kiroko bunabone kyo bugavana andake va igati abamenye bate ba obo koreria serikali ke county tibuli bia ensemo ya opposition narari ali kaniriti ko se ali kirete omugusi ya se ensemo yo governor bwa Kisii county boro munta tengo tebiga omo governor ito Simba ateba ngeti I'm telling you mwana minto uchireka because one liboli nelimo yes ngoko mu rusikero abana babyarira abange bana babasacha babyarire ke nona utaute na morusi yes no koni ebintu bya burungi lakini so far abantu to igure bago tango ligibare kero gukeria mheshimiwa wa Machogu mheshimiwa Ndali otabire nkurigiare omheshimiwa Senator Richard Onyonko otabire nkurigiare kero nabantu bande njabuna rana igure batatu
tigabatenene lakini the truth of the matter bago ikaransa igaboronge oyo okoni bichingine chinyanya chia boronge we have to carry the day because bono iga popularity iyo mukaba na Simbarati ya chirenza sana na ende bindebi maite yanko arese michiro doment once kwaso ile kiruke needs patience oikaranza otegerere kere gwa tegereire omanya njiro okora abantu bawo because bone ntu kene na akore tikebe that's why now cha abantu bakomana abantu na bakwana me give them nko the best opinion isikoga bantu mbatageti ku associate na Simbarati because bagotebanga are enemy yo mogusio tete kobekero kene na sense tu ada te gotanga omwana oyi muneria matianga gocha first na tebetere matianga project yae na ndes na rota muizo ndenga matianga tali project tabu manyeti tabasa kutajana ne stadium na ndata goso abusongoga that is one thing kyalente mechanda sabantu baitu bante batura chinkoro chimbe kwa romo shimo Timothy Bosire kago kikeri entukeri kago denga muntu muno itabasa gochoro you understand ya lenda aguaro korane gosori alenge kyagara muntu kani muntu toso asi so korongo aroche muna abantu bagacha batenga CKPC gachiduka jusu tu enkone liko bwoba talinga abantu bagatebigwo no twalenge busongo situka chinyinge chia sikire litukolia Jumatatu asinginje itaro iyo gose sabari yarenge abantu bakaganyira litukoli gimagwika margoba ikero Dr. Fred Matiang'i aika Vale Stadium bakogenda na linonye chi hotel chinyinge chiko igoro merango stadium nje igoira it was totally closed yes bueno sege chigachaka ndende ntote ndengotebie mwana minto you see kero tobuga matobia tutabuga tichivuruku omogusita tagetigento buneke nande tengo tego chaka boneka sokoro ayeno maite siasa yetu gwakanka kero kuno monto yo mekenyoro kwa kuno monto yo mekine kenyoro kwa kuna so gusi n'abantu banje to murembe lakini kero ko wapugo bako ba provoke nababe sana tatika nende maita sina narmonya ukwana njiba etamatu Simbarati gate no mokare ase yani nende ekerugale no obogabana yes oli kiago chikoliki no bo president yes bona kukirabu inki bono nanganero togeta mwaligania mote ngambi ya mono mwana mitu Fred ngocarega kabisa mubangire bakana ne birogo galia atebenche gakino nyana ngotoka na mubangire mapema yes okay mbiye mono sana omenyete engane because Fred nere namo bugate sitikira ko likichukura ase semo yende Philip moske Dr. Fred Matiang'i kiragocha ne timu yae kusekero mwale gukoreta Dr. Fred Matiang'i gusi ekarorakana aba saina nde buna butambe batumekire bobe amangana y'ekiguns yes bosongo tiare gwete kabangi na baule tuchisimiri tukelyo abantu bakatigero chinkoma abande bagatwangu turi kumanya uyo twangu neke egu ni yarenge gusino umuntu ole gweta abantu bakayego binyerere naseki engana bune yigikuru ka second ya kisi ya mutukaye na ndige tekinche ka kinkyanya na nyago kerora pri kusiga yaito ase myaka twarabeli gusina so okoimoka o mokechizo utagete ogenda so gochia monta tali ko kuna para lakini ibintu ebi byachaka and I've had it ebi yachaka emyaka 3 ya era na ende myaka ya 3 ya era na rantu bako monta gocha kabisa onya na matanga gocha bwata chiguni kugukwana against emete ya makombe no muntu okubugoreria makombe no mwana omine kazi ni yawo obuirio muntu maybe mukaibo omwana ino mogusi ngatokwimukirania makombe mete ya makombe tate kurwana emeyo abantu bagwitana paka omuntu rusio bogima bwaye bintu bune bintu gosaba tali bintu tu astigete ntutu abugata se asobongo bweto ngakantu cyaye kubirora bonega nona ekero kurugasiga ukwobwa ngasaine koena nyumba andese nyoro omuntu amenyo kinyo andankobe omanya kole makogenda ebintu inkaibya ruwete inganje ngoswa bono gutakanso amatanga gutakandreka no musacha abantu bango boye igongo cyana bamuramaega bagonko kabisa bugate bahoja ne chipiki kabisa babugate emegwango kabisa manya goswa amatanga no ino muntu usireiri taro chibite imago kora abantu expecting aki abayibuli bayito abange no bali eburugu yakoba bachaka gutacha abayibuli bayito galia bakoba buna bagoswa abantu bakochaka koiba you understand so we are giving kisi image yembe ngosabanga abana bamintu ntobasa kwitera manyinga atari munya manyinga akorete gesiyomba sokoro keligo mwana oyo nagochaga igo yo nere Fred Matiang'i kagochaga ndirasiketi gali ndirasiketi kunya gosomeka seti ga stokoroka ekwana sekatatu mwana ona ninje okay bona ndirasiketi
kwende eranda bauti yigaruruga CBD ero muchito bosongo bukata yes bona tindira sikitire gazeti kunya kulia lidondosa hapa na pale kwa razangu radu diani we manye korra chinu ngukuruguru mirangu kwa kupa nkaimuka tatu mwanone ngapara papa umoncho moligire na boyo motekere kirogendete kuigwa ya sokuru guse yo korogo asibire igabyo bono mwambi gendera gusanga nabo kunyara gusanga kirengere kya wochega ase studio asengambo ya bono asumurubire gabwetwane kunyare kolike kirengere kyao ochaiga bochakaneli tari yao chisemo kiri kubwati omurubire bwetwane korwa nabo igo kirengere kyao ngere kyase ali agendete gukorekana ase county anamone county ito Kisi kaunti ya Nyamira asomo gusi nsemo yo kwamiriria serikali ensemo iri egosi serikali ekirengereri kyao ungeri kinabo kunyara wake simi gochega studio lindo nyara gusanga na intwe ekiroto gendrete ko yasanganere Philip Nyachoti aiga ase studio na kwa kwa TV na akora emerimo croasi ABC yo mosinete bwe kaunti ya Kisi chinamba cheto che studio 0726 447367 na voigo 07 bwana utaite kukwani namba mbwerete kukwani 0741583878 na voigo chinsemo cha Facebook tonyore muna Getembe TV na voigo chinsemo chire cha YouTube na ro tonyore muna Getembe TV irika kirengere kyao sange kirengere kyao ochaiga ase studio na bwata esi miye moiga ngiwunga andake oyo iga nyeka bwate riboli ngaki agoteba etwane ya Getembe hello Getembe mwalo kire wakire bana baba banongorogo gabo wakire byakore no mageni Davi heri yetiga mangana mange kwani omageni oyo i5 murecho mukwaniri ntibono kulingana anda mentere na dengo Getembe tutimukili wiura pingi yo goseni bono nchengo komentera kwa naiga igatoba ngai ni boboroso ekiagera keroko nyora abantu bakubona matro bakonyora ndakundi kubana ari ankoro kubana ari na sosalo chimulina kindiye kama ya gondi kine sambichi boti boto konyora abantu bari mu bantu bakulia okay iyo takuri soba jena ngana oba iyo na tusalo ni kitambi ya nila kisi eka usomo ya na so asaba yaba Habari con Mbiamona sana muricho. Eto ani hello. Okay. Ega wote bangatika tutwaro boroso obya. Hello, wakire. Eto ani Getembe bwakire bya. Amangana mubwate na mayale studio. Na ende kwani abageni bale studio. Omogeni ya Philip Nyachoti iguro itavira maiga. Buyamono. Asante sana nje Richard Muchoge. Na ende gongo kungo wake simikurwa igai sana. Omugambi chi politician chato tumikire bobe. Buno mwana inchi. Na bakorusia mangana yokoreta chiguni. Ekero bakoreta chiguni mbora na ubachakira mangana. Baimuki abana b'abantu baita abantu baminto bakwa yani egente gatogeje tibobe sana abana baito batumikire bubi omwana ominto na kinga ni na kinga ne yera akorwe korogusi engane yego koruga ki politician tigachimanye ng'abana bagotuma nabo baguchiko bagere chikura mambi batige ko bachi bese babatumike ngagenda muburukani umuyiga asegete ekina kegento keragere aba baikaranse bonsi amo bamanye ng'abana aba nabo babweke inaba abo bali batigetenga kegara abana babo mbali gotoko igo chi politician tigachibeka namo tireta abana bali batiga mangana yechiguni batare buna twagata arire korukare tutabwate chiguni egere Kenya yite suke mutwe na indi bati onjini abana bandena bayiru chibese itimwaegwa enda muchitumeke onde tayogo chi yani mwago chibese chabosa babase minga chibese bayirwe babwenete guchitumeka biya
egere chichi ko bakonya abana baegwe semina nkinga kiye chibese chichi baegwe chibago chitumeka egere chibakonye mambi bona abandi bagate basinge njugo se UDA chibese chigo se ne chiaruto bona chibwate chirie kwanyora abana bandi bagotinda mpaka bagokora mangana ndatayo so egente kiyanje ngotebia aba MP baito na any politician yes igaba itumeke abana baito buya na indi baba obosemia baba tebinga fucho tego tokonya buna Kenya fucho ige gotoira Indian Ocean roche tugubuno mugusi go no mo Kenya bia mona se ogo ndegera ne kwirende yumubwate nengia kwegure kerangereria ere agusingirira nga sense moya bosae baigwa bosemia abo mwana mugusi alendwe ande nga andake kerori bagari atokire chibesa buna bone ichiga cyo murobere onyota abantu baigwa mege eriyo nga ebese yige kero yasoire nubonete ko yutumika sinchira ndonge getembe hello tewa muno kwa no ni chelita te kobe gun straight te kobe gun ni mapema life at the teren lakini rintu etokote bashikani ashindwe ekiro ashindwe kabisa okay unyo kobe gun ni taita rokoba lakini omwana wo murayo yokombeka kobe gun atanga ne motu nadabe motu yane sokra te bati te kobe gun tali mangana good morning eto hello getembe hello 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 wakire bia Joseph Nyamatale ki president ko Rumatale kidu jaji South karibu sana Sengambo bono jate ga bolende na tayo mugambi oyunga na ro mosenata o ganyere ide tiganya sana ko mubati siga na wonyi wete ngamba na okwa na umbi yare amangana ari acha agere te igoro ya ekitaili ya konyoranga abantu bakwimuka batangiye guru gwende bunalikwa agotari mu maito no nyemba ye guru gwe yangu kwanere ikora amere sana igomba abaita koranga na abande ngabala kurama bonsi kurama na nande mbanaleke abantu ko tume kuni ntole bobe amana ndo banta ine bago tabaitaransa ikara batana no nyama ya pane ko itala ne itaba kolega sia obona bagana irie na inde omuntu karabe kire okomana kyasi tuomana kikamiro nyo gotiyo tinju maobekwa esa yoko no omuntu ine kese ne jawo je ngonde tayo gene geora mokore baise ko butu no nyamba to bana batano aboko nyoranga batoire ko boa egendo kena batanga murabaito batige gotumekwa University bamanyanga na ti bago korera chaise ngijo anda go se otegete orense mo yanyarebe bono kwa manyira kwimuka kwa kirwe yobugetra yo gwa goria kumbo akwe okwe bono le no ino yo gwa tegeta go chikure gore no na ile ko mwina kwa moyo go se ote gwa kule abantu baito berende batige tabie iyo mbana koro ke tabie iyo kuna kurwana kuna goita itana sa igabo mataraitiga sikao tiga obochingo boma tekari tanga tai no ine corona ya renge ogwa kanyoli tigali bono ine ikisi anya kya matunda kya magomba kikwanda kya oni no yango tibogera mate morogo bachaje chaje go pati ga rajise ni jusaramero mutata na kendo kya mutra tinno jangan ko ba utokale Hindi palitele ndona ko tabanga kasi ni yana kabisa tato muhaba na mama na ba muhaba ko boktero nyamatutalia karare ko ruega sinya bai kitwe nyore na banda abu majamba si ai mwakwana taba kitenya kitari ganga na olivaro ma ko nyora ngalifaro akobera emergency ali matukavere mpaka tukaje ko muruzi tukamuira bosongo mpaka muisoya na baji saga kwa ole ngoni ne lino go cha urumie tugwangu gonangara ba wemete igo management nesi take kinya kitali ke to kirigereriwe nare go tanga abantu boronge ba bo jambasi bwa bukire bono buna tarajambi ira lero mbodi ko koira mo twati onda poni taraja iga iswa boli mbaka ga kwa ga mo soje bano mga ko tu mo soje kya mwa mbaka tarati te kwa na uchunguzi kama kwa bangango kwa bere chiri njana kwa bere karo monta atimbe kwa university ya mono sana Jose matini tane mama
no mageni ane tatu ndano mwana wane tingu kuiba okay ne eta dingi chika uruche kabisa be serious aje waitabire kwa bere ebuni daifende teregi kwa raza kwa duniani arafu wajire kuchiali wakiru kuko chiko tabu kwa kanya urukwete arafu abana ba ngo chiko balenda Bwakire vyaiga nkara mafanda bwakire biyatada mwana oli mugene alule mukabagita waka mwagambia ndi bili bwakire byo mwana minto umekire moja ya jira shokibo yes ona ga mbadde bakusabunda waka bili kuno murayone na jirani ananda njibone ndo mutuma na kemo nakuiwe ateba na romo mu angusi ko liye binda bina biko kala kisi county igakora ni gateba akora so si yo moseneta we county ya Kisii goliye ndo na game magandera njibona magandara na bane kulta baka na mise anye digere kabisa Ejata kwe kaja ngeti wa sabuatu da lega wodi mboga wa so ka misesi ole bale roto duweta oke njeno jibola imbo yo biego ibara una mone sale gete yo ija sane da tanga le ko ligere kabisa je ka mne awisa mo de yo ja kama ambion ligi singo toga una bona boda ya misesi ya tabaga na wade dwe mukama ndamano Paro siapa ni yo siapa kumo kia makombe na wale ujaga Jumatatu weekend. Nemo kia makombe ya kwa siapa ya tawa kaminya misesi. Mbia mano. Sasa kumo mara yono mba bilibu. Yo na wa David go ma ujaga mbe choko tale pale ngo sakumbe yono kusiko kuweta na to kuja kweta na magoroka. Mbia mano. Karibu sana. Kwani ya banta bana. No. Tembe. Yes, Bwakire. Okay. Itemelo. Sokoro. Na rekoboli naki ekene na tegerera bategerera abonsi bi mangana bagukwana iko bagoteba nga yani ntubwati morembe njetinda kumonto goteba ngaki ngagosenga ntuga karibu yande ya nturi bija ekina akumiri tole bobe okay lakini nenya saya bwikarita tariko tubwati zirende teyense nensensi lakini ngoteba bagusiba mintando spia sibagotoka abagusiba mintando spia sibagotoka omorembe okora chakere kurwa sule aye biko monyene nayo kora mekiswa nga omorembe nura sule okay kegutoka nura sule kuchimontu anoyo nena bakoyonyora lakini nande bono serikali ya ito tabatali eto bachorete motokorere mirimo intu bachorete mo ende Kisumu buna na mwana na tebanga mwali na chiga alji madringa mwali nendege na ndetali ye momo kuna gutaratara ntu abachorete moche motokorere mirimo aki mwana na tali boy gotata straight igoba no aba gusiba itu na intu na toleiga na intu tiga kunya ruana nsa ofio ngomonto ko bibiti ngabono ominyogete spiti wa ndo chikwa ko yo mino rogoma nanda manyo yugwa kama mromino nanda yo kwa ndo chiko mogolo nya gitari Sokoro tiga togo yo ngakia goteba hello good morning Amana mtu Bwakire bia Samba ko mugonjoro Ncho mano mindo ngote abana pia za baite kara kwana ni vazi na boko nyora kwana pia yani maiteke ndongere ke ya kuenga na kera ba so irobura nikira kini ke ko chakiara ke na ende ncho maiteke ndoke ko chakiara nyamono na kibono mona sia maiteke interview ko kana dinge Kenya tsaba baro mno oboturba no boko okonge ko koba maiteke na bana sia ba ko mo praisi abana baba batneka abana babantu bobe ngabagende kubayegerera Nitobaro mateko tole kora ligeri yani libageka umuntu cyo tabakikura buya abo umuntu agukwana buya bona buna ndo abantu banyamira kaunti abako nyaro umuntu agotena buya tabangana ki mugo chakokora nchemba korera igana iga kaibona magosa agucharwera yeko garaboni gana bagukwana buna abakristo lakini bone keraba iriro burai nabo umuntu buna bona rote mwale tire kiongozi gitagwige yakwanira mangana manga maya Kigego chakiana ka komwe karo monta irido burai takia tali ko korara abantu bunne
buna kwane te birengere biria eta bananchi bakabeba kwa familia sare bakaranga tika bamwe iki ge kobeke kogura kinaba na siasa baiti ono lende tai mangana omukiongozi ekija kwanire buya tutwa mutabeira maya ande tikanya kamu bwate lakini rende nyaka kara mwanchire ekena bidio kwane bige rande garota kitama tepeni ekena korera abantu ba obuna kwa batebya lakini utaikira dio zirabora bato ikira nyemi atemi lakini mbakobekera amagiti amange nabamaya wetania makaya ara tigara yara mabe lakini bono bago kora amange na aramabe amabe na arabake mano bakokonire abarai bakuricira kinyingi kurinde mbali kuchibachikirane umurayi agocha sore umanya kurogo tebi aye tata tigango tebi ga unankoire kero ge straight kokobekera nda mache kokobekera nda ama ota amabere man para enko babekera chitaire yani chibeke chikuru kune serikali para kobeka chitaire kokobekande ka bros chigo so baka korogo abana bachintakana baburaka kuchigalia bagaka baikora mwenzi bona muchikomenya buya kwanza pole sana sengi yuko sirio mugako mungina haje nayo kuchikobo hayana wuto kuchikochore kiruga ali kanisa utrinere asigiti okay bono rinde chikura sokoro ninkole mirimo bakotoreke paka yale goraje igetembe good morning algatando wakire bia wenge sori matega tengo vera da Christmas kuna nyango na useito na uja matega iga yes omaete intuna baba tola somo gambe to frebu atiani na wale bara se wale frega na baba sembarati tuna kabusi ya to kala onya pure matani na wale bara se serikali gari kala kila botone kira ya buniro mau tanga sana ke tole igo to network yao ya beirembe hello Getembelo Getembe wakire nyarapeli nangu geretiga biande warabo kire wongo kwana kugwe ya paschache paschache wodi ya paschache ngwane riga keri koro kuonkoro como kisangione onkoro igoro itabire ande tata yo ga koro kwa nyani go semiguna miguna ngwane rinomo ngwane kiri borai yes oko igure sawa bono tigamote ringa na mugajiria maya kira kuri borai kire kiria kuri labana iki akikirani nande na tekirani kyonsi at least igi akorire ochokora kimiti nyuba bori ngagento gete na akorire nande ntingo chigokora tabase go chenchie na mbaje simi aba go tibare ba chenchirende lakini ta chenchi entera gwa kira abantu babori nga mbuya murabo nga kimogenderete ninde getombetera abantu amo enamberi yara tigaro nande gento kende nare komotebia arigereri abantu abatakamono batari kwenyara tabase gwancho umuntu begete suti gago sobisi yaje gosiga kurwita kiyaje nera kuigorera ko ekerogo ande gwensi ora ate no nyoriri mama no nyokora gisein no nyete soketibuya ara motegera igwe terengere kiyaje umanyete tumayete ngabagambe nabana siasa abange ngoro ye ubi naboko nyoro yo bwate nchara naboko nyoro yo bwato borwire naboko nyoro yo takete school fees naboko nyoro yo kuriye gazi ate direktoro yo mama oni aye nke nare ko teba igaba na siasa abange ebago ikakere batambo kigu bacha barabana inchi ababa akere kikura ngambari bantu ande mbako ijora baba roseri nonye nikipara none kisoko kya mache kinya gitari ya mariogo nande batara ki polling station yali sibanyo arite kikura kurwa ora kwanya abantu babori nga amasomo na kiagendrete nkimota getemba korera nande nkintara akora age ko gerekere ba kuri kikura ki polling station kyo spingo etabare yali siba kwa kuri kikura kurwa yes nande bagu kibeba ponti yo moiso a foti egento ge por kuobo genki ase
abarai bari baje bakurukuti proka ndiko mwiriro bogenki ngage tugite nkwanyorte kura muntu kuruo to motegerera go sto bakorera nayo rabo murayi umuya none ntunda ya kabere na gora sekoira na mbuya mono uyo kwana akuruku miguna gosanya nyonyo ni kuruwe wodi ya pass chachi mbona sana kwani abantu bas chachi sinze meyo kagirete nga CGC minuto kura vekira tukura kirira gabo na Philip asinze mo yende amangana yebi amagusi unabona ntubwate umurai gusendo bwate kiamekiye aigasoro gongorwa gusi umoske Timothy Vosire anyarako launch gose kiamekiye kianyarako rari wiki yaita Timothy kira karena umugusi nebi amaboniga kayo umugusi abonete korori gochekegera noje ekiamabuna kiriga Jubilee kegenete kwegerera kigima nabo iko nebi amabinde bingi yes botambe njema etenga kwanza ngorate umweshimu Timothy Vosire mbiamono because omekiri a very serious step okoba era akabere se kiama kia ODM no mo treasurer oibona igurete kiama kia ere na igurete mweshimu Maraga na igure kia omingo magara na bwate Manson yongo na bwate KNC kia and we've seen chipati chinyinge sana yu panero nyalibona ke bwate twarorire byame binge sana birusiga but aba na inchi baito keraba wichikochora barai tikabaligererie ebinte binge kurwa sabari abamanya ko byaka chikura basically nabutura tokenga twensi tuteta ntoito bali kichikura kurwa sense ya Jubilee but into bwata affiliate parties onye to konyora nomination yao oyete kurwa Jubilee into bwata these other parties na PDP KNC to atuara upa na boko make a decision ogenda from any of those parties chikokonye onye abantu bagwanjete they will vote for you again tabantu bito bata ko bawuchikurigera liboneka nabakoreria abantu bawuchikora kigazi nabantu baratwarira yanda lyogotaka gusuguma omuntu omutaka ebyama biro bine kigarito gwetera because bonega no mweshimwa Fred Matiang'i eline nyomba bwate ya Jubilee ochikomokonya elina nyale ko bakagweta kenyingima nanga na rosti kiama kiaye ya kurunza batikero kuriye kiama ya Jubilee ekebwate image ere national na Matiang'i nera akorekana national that is why kwarorire party ya Jubilee yaye yanyare ko bage koimoka yabere ranked among the popular party to bwate bonoiga despite the fact ekiamekyo kiarabe kira abantu egasi arakabere and this another time kyo chikubeka moyo wa moito asobora ibinse lakini ngosaba balimons bakora igichukura because naigura antu iskoba batabanga mangana ye party onya tinkonyora kiama ya Jubilee onya nomination antu bawochikurwanira ndege temba tebi kenteki keyo ndobwata boneka parties tigo chikoba affiliated because ronye kiama ya kia Gachagua ekiama kia Eugene ekiama kia Martha Karua ekiama kia Natembeya byonspi ngo kibireko form epati eyemo muna bwana turatwara Azimio kera tuwatwarire now these other parties ngo kibireko toko insalia nabokonyoranga yons PDP era Azimio KNC era Azimio so I want to advise on the ones banya wakora kwenda Jubilee to konyora ticket yende party era affiliate then kuruabu also yoborai because bakabugati agreement ekuba bind together ingano bale part and parcel ya licho liliyo chikokorandu liyo chikogambira nse so bantu baito batwaro buhoba na muna kwabo lya mangana ye chipati I don't see whether there is any big problem towards that muna Timothy Vosire yajene kyama kiae obuno bosibole buwaye naroche sababu naroche nganga so enyombe yetinda tikosoa na nje ntabwati membership bona osereka bwate membership no enda abantu bachi kutoka maegaye mama itenga Timothy kale mutuali bonds they are very safe so ndona jiko tabanga bono kero to chiko yandanga bibi abantu ba Misiri yaya onyo monto iru ticket ya Jubilee mo very popular we have another alternative what we need even to the bonega no bora yubya abantu baito batumekerwe abantu bate bakorregas na abantu atokojora ase these affiliate parties na bawo chiko tokonyo na parliament imali kero to wetie binto ndurgo twara mechando ndurgo twara hiccups so mwana mtu osetinda kote una wa mbia mwana sana ikiama kia ODM bado nko yana kireusi no kiama kia ODM nkeyo mwana mtu kirigaro kio mwaka buna arara nakyo kirinkeyo na baba ODM barabungi bawo koro ya bono sifuna tubugate na sifuna is part of us
Sifuna nera bantu bugata because Bono is the only person of the same mind of mean it well for this nation, and these are the people bonega Fred yakolentange na asali abantu bwateri yanda abantu bwato musimamo abantu bwata mahono abantu bakorora atambe because sikuri ibana abantu aba ODM yega esababu ne reba enkuru ndi mwana lisifuna ngata basako ba secretary general na kenyora rero minda tararara nkoroje bintu sifuna gukwana na bya bakenya batete koyo so those means abantu bali barali ento balengerati na kibago soa ese kiyama gya kiaruto barabu bakobe chinda tiabo na chibalengerati mbabu ati end policy yogotaka kokonya pa ngotaka kokonya rero abe president ngwetenga Junet na bali chibasa chia agent so ni gweteke nteki ekerekerasa siasa yekiyama so what we are saying bonega abantu barolere hope abantu bare seriousness ase etimwe ya opposition ase Fred yali kero muntu no aligerete bonega every time chigaziti chonze chitibi nintu tokokwana that one means tole buja mwana minto na nyasaya bakatolende iko mochuri lakini amangana Singapore ya turiko dola renge Singapore tole tekora fix Kenya yaito na Singapore benga wish to yanko abuna Kenya yes as a united opposition say alternative government umuchando norura chikubwaterania aba tali umugusibweka abakenya sobonge ayegati abarayimbale barorakanire batari gose bare chinani performer abarayimbale batarakora imirimo gose batavuga ati chi agenda chire chiko leto mwananchi yange lakini yasinge nchunga bare asense moyo kwamerere serikali gose bagenda tiko associate n'abantu kete andake babwato munguso cha saba Kenya nabura nyore nabutura chiko ba victims bokochora abarayi batabwati chi agenda asinge nchunga andake babwato bwa maintenance mogete iri montanchete engane yikankyora seme mogusi asimambia bono no abakenya bangainira bakenya bangainira igonga no ebisa se 2 billion turi gukora onye turi gukorera abantu bayito gas umuchogole chi uniform ukubeke wiki kane kabisa na endo uko chakapisa brand ibintu byao bana inchi bali nsali barabangaini the understanding of target bona igonye kwalengo mujumbe ko chorire and you see yote to gutambuka uche jubiri mo inoga nga because doro chenga matiyange nabwo ate wave please eba aba na inchi balia etoko enda tokole nomination free and fair bacha abantu nonye 20 bakora nomination aba na inchi batochorira umuntu ori bagochora nere bigena na eri muna bamwigena nere okwe guchikura matiyange tego chikobeka koboko nga nere uyu that is even what Senator Onyunkate birenga nabantu bali bali mali incheri chadi ngonko na nomination nonde bwenzi inche buna Anthony Kibagendi na support ni matiyange etoko na nomination so nkomo bua that is it ngwe ticket oli ondoka ranga tanya oli tikere gokeria to enda egwe party either enda PDP and erwane rekurwo into we want to work na bananchi bali bali ensali torenga oyonere bato oyonere to gusuguma nakamo usabo lisoro independent mbiya muno sana na wakwanirikia mabuna ekia PDP omoskia umingo magara ntoro cha setare yega obereka wakira Dr. Fred Matiang'i kukosana lakini asetare yega ntoro chenga wasenalenge katia barai bali babwate metembale bare korokana na kuimuka yega o chengero mbona sana osentwaro chenga chibiche cha chiri mitandao mono andake kiora kwanere singane I think these are the advice ngorwa you see kera monta achire this is Fred na rochire kuri kichukura kera achire nabasani bahe a concentration yon sp era as Fred nabasani bahe okay so what you saw happening and I saw him on achitaka chaka go change what he was doing kere mubwate function muna Fred yago chaka gukwana you need to have your vehicles but you set them go to another function batanga na bakwana nabananchi balia kera bakwanda abananchi babarolire that's why you saw kere problem ya renge bosongo abantu balengera round about baichire abantu bagenda uchi stadium Onyonka left Matiang'i he just came to address what was the reason ya ngo address ya abantu bali konyora the right people agokwa nabo with enough time so I want to advise abantu baito kero mo na achire muna bono Fred ba achire ne team yabo those are principles ba teko gamba bura ibwense kera bagocha speeches ichiko bachinyinge kero uri wise tikakuganya Fred yago introduce tangana roraba nanchi bali oro singa kibaho ko receive na kibako bwata because kero tuwarenge suneka etu asogeta na barabu Richard agasoka Ominga agasoka kera basogeta tukanda tukwa nanto nyachenge tukwa nabantu tabaka
So the reception we got first before Freddy ataraja, we could be able to see chibi chancho onikitaranya wale chinde. But ye chikera Freddy arali, it will take time no naye kwenye olibicha. That is a function here principle. Bali ba chitega. Okay. That is why they were being outshined. But keroro mungaini don't wait to be outshined. Tanga na kuwa na abantu chikilipu chao chitangane baro mna bako kochongera. The same thing was speak to angote yomo shimwa machoko. To we karanzo kanyanga but yanyache galia atebenga munaona mwana minto machaku we tikaba kwan. You only talk na nekero uko kwa koligia to kunyara kukwana. Lakini kero korwalia kwa manyanga abantu babangire nyamaje tanga na nyamaje. Diria abantu bayichire tibakurisiba kwa kerechi nko bikapisa. Ogende gali oguri economy address ya ngao so that kerwa kwa nanto balia obahereze agenda nkiyotegete. By the time Freddy agocha you've already exhausted your time. Bona enoko mo receive mo welcome ground kurwabo ogenda another function. So if you are going for function a day, you have an opportunity to go on another tabu freely without spending a very fertile ground. Very organic. Bona makosa banta bange bayangokora ebango tikare convoy ya Fred. Kagasha kwa kwana. Riba kandiyo. Kayonda kwa na Eugene. Karonzo, Wamaro. You know, we can't spend 2 hours in one station. So we need to have to be very brief about what take Ramangana, Barole Fred, Barole Karonzo. That is it. I am one about because we are Conari. That is the reason why Richard Yamosha in Jones B because they are Gutanga. Okay. As by the Neden Koaba Abana by Tobagan Kura. Yes. As by the Abon Kubaingi Yazan, Kobateviga, again to Mugana Tekokora, and your Kuroja Tokolet as a county. Yes. Yani as a Bunga. And Rons, whichever, wherever. Okay. Well, no, and your Kuroja Tokoletti. Tikako kaninga matiangi ochire ngabona bona liyo tateko so kwalira abantu boka bakukana ngoikara mutika mapema liba ko so kubokoba onya ko tokole tikende ayeso egariri yago imekira pipi matiangi na kuruche no morenere tirimbo kagenda liba ko nya ko yakobonyira mapema. Philip asinginche biro bigo to munyoki antopate Jubilee Party National Chairman go semo nyakirogo sense ya Kenya omoske kemosi anda kemirimo ya esa matuka yega make akolire mirimo ana monetaro ya Dr. Fred Matiang'i uchaguzi anda ke orochenga moske kemosi okolire gasi yae elia bonerete. I think from the mandate ile ne party leader yabo na executive committee ile yabo egasi ile is doing it because one is trying to ensure nga twegwere job is Jubilee all over. Kuigora tole job is Kuria East, Kuria West, Kisii County, paka Migori, Homa Bay, all those places in Kuigora tole. And you see because we don't want to look tribal. Ita kuigora party chiria tochito igwane. Kerase tutuwa office. So if it means I don't know whether we can answer, but I know Jubilee is going to have offices all over the country because that is the policy of Konya for that party now to have a presidential flag bearer. Because we panebugate DCP nechegore no ne Eugene nechegore. So kerechegore now abantu will be getting those access. So guys yake mosi akora terimbe. He's doing it very well because you saw him Moisonde karo bisikete ka kuigore obisi ya Jubilee. Tu amorora kare was it in Bogetutu, Nyamira. He's been there. So na obisinere I guess county ya Kisii ye litukoliririe tuago setaro ego chaka litukoria Jumatatu bamenyi babogete bakanyole yakirira nkie mwamu engane lingaki abuna babwatani andake ba Jubilee bale kuye kosino buna nsemo eli ya Dr. Fred Matiang'i na kimwaliganeti ngane na ndengaki mwanyalete koye handle. You see umwana ominto omotomo yo kurutu amatunda. Dani okurutu amagena. Yeah. So keraba kunyoruta amagena turu to any problem. That one ya got watching kurutu manyanga we are more popular and the party is growing. Why do you want to paint it take are now? So why do you want to destroy a party? Dani go destroy your office. Office is an living thing. Neri yokoba operated by the living people. So what we are supposed to tell and waminto tigato tu arobosbol onyo dia mugetagete tikechere ko bisi yabo bakechira nobody will interfere lakini kero kutuma that's why I was telling you that is pettiness kero konya kutuma abana bazinini kwa banga tikamba esiringeri 5 gose kwati wa MCA nga make sure bisi imba acha bayikore ya ebintu byarete nengaki and two kero ko lebintu ebyo keriyo kora botuko mugasongo chakere mape keozo izikori asase so kere ya so kire na ekegwita bona bona wa MCA yo gosonde bwensi gotomwa goseni kiongozi kendiyo ziketomwa ngabireka abantu bakore bintu abantu bali kuwatoma na bakore information ya story
so tu amanya muntu kiore ndero to gocha gukwa naba nenjo tenga ya abantu baminto maitenga omo emisi ino nabwo ateme ekasoro getega to kumusabera amaya tiganya kukicho bizi anya kuchiaga chirangi chiaye ine gazi mwa monjo mbi amono sana mogakora kore stadium sokoro yes sokoro baba umaite ningi ndero mwishimi wa kwari ga bona ko rito mwishimi ara no mwishimi wa straight okay enjinira kwa ndenga ki egentongero go chigwa kora ya soka isikuri ya sanze muna bono na bokonyora kwa ira abantu chibese nga bono bwata chibese genda kirangi gali kapsa braki kireti okay barubo kali bare buza akuchaka umaite mwishimi wa nkoro kona batu 5 ba kutinyo bis okay no yo ikule kuruka gani kana gene zino nkoro ndero chiro tebiri bali bono bali na baruba amanye ekero mora ofisi eria ino sokoro gosekero rase chiro yao tarimangana Philip asengana yende nelinga mukanyora rinde geti anda kinonyo bokongo alinga goswa geti egose ali stadium mukabeka bake carpet kabeku gali mbaliri chigali chigaeta abana nchi bagaeta na omochando bono sokoro eranga ofisi ngore gosamba. You see, here we have to investigated. We know to get na main office yo governor ya sambe to ali stadium na ndembara biba sambe ta. No, here that because in Chento na roche yoka abante ba chite stadium abante ba ikaranza ile to roche ne carpet yoka. Lakini carpet yeba mata monega jete ba kwa parosiria sa utanyana kanyore mbore ya tule. Lakini go chiwa bisi mali aro timanye tinga what took place because no no stabanga ne sambire I don't know. Yeah. Umaite sometimes even tena nero montaga kora monto na ba go chate venga mbaru sige to keta ebinto bya soka koruga ila to sambe bonto te venga to chipa ko bisi ba sambite but we don't want to get into that imagination. Onye muntu ka feeling of business ambire but damage conditions let him take that report as abantu baito abantu bakora investigation body zinjira serikali yebegete kwenda kwabe kaba bakora uchunguzi naende chigento ndamente gabu mwana ne etakiri bamanyangana ki baminto omurai into bwate oyo korukunere gabana simbarati tali mogo chako mutama kina ntuntu bwate gabana ya itobono igano noche nonye bono Kenya ngima abantu maite gabana ya Kisii county ningu simbarati tigango tomo chingaki atokore meremo onya tago kora meremo go sentuntu go 2027 aye no nyero chamo ngware tie yengwata ke bana no kera pa ke kati mama ke muntu na go sabire kule inche nko yabelia sowa ayo Julius ayuna yatabwati obwamate nengambo yerituko ya lero okorinde akero tuguchigukora bono oise kurigiriria etare yonsi onsia yakorekanire nonye ne weekend nkiora tebe asubura ibagusi na kubwa mono engana yo musubati gusiri obugima bwae ase nyegitari ya Kenya kwa roche response yo mawaziri weche bobachano kuri ase county ya Kisii nyakweba na kianyarete correspond kwa roche usenko igwetikyo mo deputy governor omuske obebwa kwanderete igoro yenganega nkiora tebe igoro yobuteneneri we serikali ya county ya Kisii na boigo na kwa ujumla etaro ya Dr. Fred Matiang'i usinki agotosomi nchakere etaro yo mwishimu wa Fred Matiang'i ngente gotosomia ke monkeringa abagusi ba chaba direction yes na inde Fred bono bere nero uchikotoseka muna abagusi uchikobanga nerende neryo because bono begetwe otenrete nero etwe nere kingpin yaito bono ndobwate mundo mngao nero begeretwe go binabagaka batumanyete gabagaka bamaskani bono Fred nero gotorokere na inde gento naroche korwa setareri yaye ndo bantu baito mboro getyo bwanchani obonene na Fred na kwanta mangana ma yatari korama bantu atari ko insult ndwenzi none kerachite kosyo zite ya South Mogrango akwanete bya atebeto omwana oyo soro no mwana ito mwana omuyo mwana nganjite ono mwana ozito ga omwana omuyi gento ngosaba yoka abantu bali muina bako motomaje go tuitaga bakitika tomotebi aenda bakani motegeta abantu mwana ito atune kwaze njere ndo abantu baka respond taramiti osoro tachite koro kinga nabwa ten conflict nonya kabwate aspirant eko ruwana no soro tachite koro kya ngabono noyo nkwendo siaya arangirtio minga akateba noyo embole ngatuto kasoka kurugari lakini whatever Fred yakonete ebintare ngogamba ere believes asa maskani na kotwara siasa elia etari kora mondo bensi siasa etabwati chuki lakini kere nkwira na sama ngana ya county yote ya Bosongo you see health is wealth kera abantu baito babugate afiengia health ere ndonge kere gentege ko baburunge lakini I don't expect nja ekoranga onde muno mu waziri mune deputy governor to address ibintu biria
ingabon torobis let these guys bamanye the source of the problem na kyomo nginasire what causes. Does it mean enya gitari area ambulance yanchi tugocha? And two, they requested for in emergency kucha kokonyo monginoli no mongino mwana oli atrasira mama mwawa na make several complaints lakini usije mwana yoga ayata kokonyo mwana oli paka muna agosira muna akoliye myando mongina gave us a true story. Yes. So ikongo sabanga Kisi County keremo bwate chinguru tubabayende gwetere kure yaito please rendo mwana inchi kolero mwana inchi kali yako basaba egento muneke kabantu tikabaruchiyo bisi abantu tikabaruzi chigoti bagende because chigali chibekira amafuta chigali chibwate bagende ground onye kole minister health tara chinyagitari chons manyeme chanda sere. I've never seen a ministry yakogenda a ministry ekorwaria egende totebe muna kiuru totebe ngegende muna bone nyagitari nero ekwagachwa. You see, I want to speak this. Enyagitari ekwagachwa obole mobore we private ase ward yane bono obole mabako soma bole mabako soma Philip Nyachoti etaito kwa manya kolente nyagitari epa government nini property kwanye beko obole mobwate ebina bone kine kiriga. So before that thing happens the minister needs to know mwazira wante komanya atabenga kinyagitari yagachituka kriteria kibatumiete. Then from there before those documents then under CSCC na other departments to check kolonje kina komanyana kintu kirikebe kiregari it will cause a very big problem as a county. So what I'm urging a minister yaito mwaka mweshimwa nyakweba soka kuruwa wisi ikaransa n'abantu baho kurwaria a director aye chief officer muigwane mutige kolento gwembera linga kwenda se governor musimu ikaransa igazi no kunya guitana muikaransa nga egento gukora ni ikina abantu bakorire gasi amangana nyo kunya guitana ibintu byino muikaranse kapisa mubange na kimogo konya abantu baito banyora afya amalio gatoke chinyagitari chitu chiagachwe chitwara amache chitware chi ward abantu bakorara buya enyagitari at least umuntu akotara kwa manyangambu yale endagere toke so that abantu baito bakogwa mochere kirigento kero understand boni bintu bine keremo bete budget bineyo nona abantu baito bagotwara imani asinyagitari che shateri gokora chinyagitari nchiyo manyagitari malio gatayo nyagitari mache tayo nona mwana kanyorirwe nchera tayo mwana yako ba taken care. Those are the problems we have ba fix ebintu ebi once kere minister guchinguru nechi chief officer chiabo tutwara baikaranse to mwana minto bisiga kero ikaranse to ngati ntoke kendrete kere ntokia bena lyo kubo ri kondo lyo tenga abantu be press nchuga ndu statement ndu condolences ya konyeki oyo okulera romambio ndengo kwali. We need to get a solution yoko konya e county yetu ya Busongora abantu baitu na libara atware imani batebenga bono kemaene serikali ya boke kokorire gas batoko gendreiga. I am telling you this is one of the most unpopular government that by sambira ntabo ikaransa baba tomira barendira abantu abangabo serikali nere yurabisi na asebono nkagirete ngano tokura yakorerabu ase nyencho yebira sokoro abantu baroro bari kiguni kijagitari ngano munyagi omurwira arendete okay omurwira orete rwendagira akango kaka akagenda sokoro esengenjo tabwatie point sokoro onkorogo igwaje tegerera congregation ndio muhimu bono libaga kwa bere munyagitari ali omurwirari nga umwana minte yako sinyire obwato titura gweka gakuruga munyagitari karaba gocha kwa sokoro munyagitari anorete kweli na wao na baru mbogorete ukwana sokora singe njota bwatie point enenga kielisimeka a company ya East African Seed Company yako yolete ego koletera embusoro engia East African Seed Company yako koletera embusoro engia manyakanete muna KH 543A KH 543A eyo ne embusuro engia embusuro era basako yani kokonya ase okwami ekose ase bali banchite ebituma chibando obolemi yes iri komera ri chibando bono ri ikire KH 543A eyo ne embusuro engia koletwa na company ya East African Seed Company eyo bono embusuro ekweba cha oboroire gusekera chibande chiga chikwama nchiriko engerwa na maroire ao ajua kubwatira ni bimelia napo igo asinse mwende ekwama segika egeke
Nyabo igo nabo kunyara kogesa chigudi goika 35 asikira eka ugosimeka na kere eka iganetie osimeke chikilo 10 chiembusire yeiga yani igo nemeguko 5 aseke yemo 5 gese chigudire ngechi kwa 35 sokoro bakusiba minto embusuro ekoroku KH 543A ekoretu na East African Seed Company yobono yasoira se chiro embusuro ere engi yakigima genderete gotogigwa nabo igo abangi bagendete gotobuna nigo yabireke gokoria abuyakigima nabo ko yenyorera gusira bako nyore embusire iga ase agrovet ere angenae bunonyo kora imeyo mochi busogo chi agrovet chiro manyete genda osave embusuro ya KH 543A nabo igo nabo ko nyara ko lika ujumbe awote iga asigetembe FM na boigo getembe TV onye kubwateri bori goro yembusire yiga embusire yiga elindo nyare koereserwa sinchira enye kerano kegima nembusire bwato buyobonge obuntanyare gukwanira ase chinga kichiga nyare kubokora otatiga sense bonere bagotanga obukima wae niko kukara obwororo obosi obuya obonuke oburabuse bituma mbiri kogunda sokoro embusire yunkagirete nga litangani chokoro tikandara kwantalia soberende timbwena tikubutora gabura kigoika kubutora kiagere ine ndagira ine futi nango teba kusiba minto buna bona bale male mirika bakusiba minto abakorokoro tigali bitibi korokoro gali mapema akaboyo kengombe no begete ko chiali akaboyo kengo kono begete ko chigi gali kemboli ko chigi gabu bone gento bwena teko kora gak embusire yeye yero kwana tebeje erasi ekorokungaki KH 543 kogo simeke musure yo manyenga enchara yalire bwoko mukime gwatebo obuya oburabuse chobate bakwaye yemo ondora simeka na straight tato mwana ora onchiweye ma chingolire tata mboko kwa bale bose sokoro ngyo gwechandire kiagira East African Seed Company nabo kwenyore musure yo buna yonkorogo kibacha kwenyore ore yo endo simeke tochonya wake liogi na lyo komanya kwanza okogenda nonye mugundari otoroki example kurwaronga kichibande chiga chikwa maso gwago yes tali mangana musure ina bokonyara konyanyorera elindo nyara gukore nchara bwogo chinga kibune chige kiroro chenga omotorero kale gupanda onyara konyora ligisa lire ligia Philip Nyachoti bia mono sana na timanyetinga anga kiki wakwanerete igoro ye kirogo utatigana igwa bange bagoteba na bagosabira maya kirogo kieke ikonya sai na ndete kombangira nchomete na iranga office yo musine to gukora utatiga bonekera bagwa kesi mibate banga twagosabira maya nasi monga igobone ntunkiraria yakariyo nyonkara okubugambikira ngina se kanganyete ganda nyawo kolega si senata nyakongoro kienjera iga naboja konyoranga muna kurwo kwanyoranga otigire mbande mwana nelipuka kalimonga butu bia mona sana nande karibu tochogosangase chinga kichinde aiga senga boya getembe tigatoba sabira maya Dr. Fred Matiang'i nganora mateve nasanya kumonendera gaki Fred otwara moyo yimuno bwate tubasa gutoleta down enseme kumwamereria yabone enseme kumwamereria nere tokubatebinga kurugusiga moraira ngora tikatonya kuminyokana bali banyo gutwamere kurubusigisi chi county yechindera lakini seitoga abantu baminto na baromba roje chikura Fred bonega bwa almost 90% kurwa storyega lakini tuyenteke nengo tiaba kusiba minto tiganya saya bali ndenga kimuneyega banda bakatoliki ntwarenga kiyo kwengata nere togenderete bona ntwa bitongo sabati katutanga neto sabira abakristo baito bonse pi bale gusi nyasanya ko balenda kabisa bayigorere mechi yabo tunatuachira sanya gutigorera isiko gabo bia sana sokorengana yayo yo mwere education yes ngana yana yo moiso taliye moiso rende patristi umwana one naye ntete gutuma live and direct irubengo kwaligiya ungirire umusenetone unyuka gaki ayomontebeli litangani kabisa namugiritiri namukwaniri arafu omotebi namba yare neriri litije liko change tukwanira nega nyore kinyore mbusure yega mbia mono sana mwancho muligire nabo igo motegereria sengenche biro no tukorera bwasenge engambo yetwa ni yagetembe litukerigaria Jumatatu chitariki inibere mutinyo no yo gatatu kirogenderete neli simeka hinyore mbusure yake H543 Eliane Matilda Baigwa korwa sensemeliende omuga kanje bisio koroke bache tumbiri esiringi onega bane senete gwimene reptaktali ne eli mwisi atento mwisi rikuta mocho kurubwata ne mwisi ke bachali yongiri yake muntu
cia muno sana twaroborigererio bia na gwika gutegererio bia